Are women PS cholo. Thangya, thangya, khe thangya. Khe thangya tong hor apu. Mo, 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 women PS cholo. কেন থাকে কোন লাভ হইছে না? কমপ্লেন করেন না, থানা দিয়ে করেন। দাদা, আমরা ই করি দেবো। হ্যাঁ, বাটন কে তালা খালি বুঝলি। Ang bwsa, ang bwsa. Tang thwi ang bwsa tungde. Tang thwi bwtharo. Ang bwsa tungde. Ang bwsa tungde mano. Ang bwsa tungde mano. Morse to. Acha. Ego miya thwikha. Miya thwiwi karika. Buang bu hakya ang khailiya. Khaiwi kwthwi police hai kwrwi gari karika. Kariwi borok police no police hiye police karika. Kariwi borok gari dakha. Ang miya haiya ba ang saimaya ta. Tei haiwi gatini chwng phaikha. Hwnkhe o bwrwi phaiwi chwng achukma se o bwrwi saka nakiri khainai. Chwngno yakung haro chwngno. Tei tangwi ma har bo. Ha? Kari tangwi ma har bo chwngno. Bomni karonwi chwng ma jor kisu chwng dari sana hai bwle, kaham hai sana hai bwle. Tei sawi kaham wngya khe ba bo tei chwngni yakung ma haro bwrwi. Tei bini bono bwthar, bono direct, bono bwtharna bono. Tei bo chwngno yakma har, bomni army, chwngno yakma har, bomni giyan bo. Tei ba boni giyan chwngno bwthar ko yakma har, Buma masa achukjak tabuk buma kapjak, abo kapjakno. Ani bwsano mo, ani maisik ani dari bwsano. Ani bwsano. Hwnkhe ang o thamna tongkha, hwnkhe ang nai tong hai khe thangwi go bwrwino nai tongkha. Oi yakung hari rwo ba. Hai khe di har ba yakung se hati ba. Tei hari chwng thalika dol kaisa thalika chwng ruk pai thangkha. Tei yakung tama hat boni karonwi wngkha. Dhonnobad khulumkha. 3ta, 1:33 o phone khai horo borok. Wngkha, nor, eka Elisa ma da, eka baba da hinwi swngo ani bwsaino. Hwnkhe ani wngkha, "Ih," hinwi sakha ta. Hwnkhe oro hospital o phaigra de, hwnkhe tamoni bagwi hinwi sakha khe, kisa problem wng tongkha hinwi sao. Tamni problem? Phasa phaina ba hinwi sao. Hwnkhe ba, chwng auto reserve khai chwng hichangnwini phaikha. Mane aswk mane kotor mwtwi rok hinwi se saimani yaktwi rok yamtwi rok dang tongkha hinwi sao. Hwnkhe phailaikha chwng, phailaima se auto o se chwngno tin bar call khaikha. Boro sopaikha, boro, are tamo wngwi nor aswk chwngno bare bare aswk wngkha, tamo wngma sadi kisa, bumtwi problem sadi, sadi. Phaikhe saimanano, phaikhe saimanano. Chwngno to phano ani bwsano thwikha hinwi borok saya. Hwnkhe phaima pore hwnkhe boro ano uni simi oro jotono borok dol, oro simi kano romwi twlangwi, romwi twlangwi phunugwi kha. Ani bwsajwk suicide wngkha. Ani bwsajwk thwinani kunu obo wngkha kwrwi, keno gola. Mwtwi yakung kojak, o yak mwtwi khe kojak. Obo to, o dwkhwi bo, o oro han kem guru bo. Kun par bothor phi oro bothor. Yang bothor khe si thwinya bole, oro bothor bo tukun ani bwsa thwiyo. Ani bwsa kunu thwinani kunu bo kwrwi. Ang aswk saimaliya, ang lengwi tongkha, ang kunu sa. Norok saichung sao, buma buphang sai sabo tong, sadi norokno. Apni tongo. Sabo tong, ang tongo. Sabo tong, sabo tong. Acha, apni tongo, sana ba? Hingke khna de. Hingke borok tangwi ano saya boi, buma buphano de tingna hwnwi sa. Norokno bo sadi. Buma bupha bo apni no complain rikha khna o to. Hingke sadi, obono nokni kok. Bo norokno sao saichungo, oro to buma bupha, buma nungsi. Chwrairok tangwi guardian no sa, guardian tang soro. Ang samani pore se sabo nono rek wngya. Nwng to maro second guardian se bole bongni, bongni first guardian bong bole. First guardian to, first guardian tangwi ano saya, complain ta. Nono complain rijak khe sao madam. Bini parents se khobor sanai. Ringwi swngdi ani bwskang alada khe swngwi di. Bo problem tamo sabo no. Bo parents ni bwskang sabo tamo je sai, je bo tamo kirijak saya khe swngwi thang je bini parents. Norok swngdi alada khe swngdi, police tongo, police. Pustas khainai, ang to police ya, nwng to police ya. Tongo oro sar song, police rok nainai, ang to reporter ya. Bo school thangya hwnmani amo school ni attendance check de khaijak. Khna de, school ni attendance hwnkhe ang baji bo saya, sala bo saya, ang madam no swngkha bo thangya. Ang to check khaikha, bo bathroom o habwi tongo, latrine o habwi tongo, biyang habwi tongmano to ang daily to check khaimaya, latrine bathroom. Tangwi hwnkhe ang last day bo tangwi bunsai sikang o room o. Piyang se naphaina nango bo to. Bini dol se piyang naphai se nugo piyang naphaina. Bo nichoi school thangliya na. School o madam no swngkha, madam bini present da tong. Kwrwi. Er pore khe ang uansukha bo huijak wngkha. Ang to already check bo khai huijak, thangjak. Ang tabuk CC camera bo phunukya, kunu phunukya. Postmortem ni pore ja kisu kok sanai. Buchikha, tei tamo kok swngnai swngdi. Chwrairok bai kok sanai, na kok sanai? Ha? Bini room no kebo no twlangya. Just nongni police aswk ma thangnai. Na, na, norokni moidhe bo joto thaima bolai. Joto ma thangya. Obo ang saimaya, ang doctor ya, ang police ya. Postmortem ni pore teisa phaidi norok, ang 100 bar kok sanai norok bai. Madam, mane nwng to oro o tongo, borokno nai tongo. Nai tongo, ni obosoi tongo. Security to tongo no, security tongo. Bongni parents naikol ma sile de nwng sima naikol. Ang to ma naikol. Borok to holiday simi simi nogo thango. Holiday bo thangya, borok somoyo, borok somoyo. Borok cherai bahai, borokni mentality bahai, amo to nwng se saima. Saima no joto, bini mentality ekdom kaham. Bo just nogo thai bo sani bo, kopa o hwnwi sawi bono bithi chari rwkha. Hwnkhe koyek din naigwi na, bini bahai, halsa. Bo nogo thang phaikha, kaham no swngo ang, bini je room ni pathima no swngdi, kaham no. Bo practice bo khaio, halka practice khai phaio kongrai ni bagwi, bono tam romnai jora. Hwnkhe ang je chwrai nwng phano kaisa nini bwkhao, nwng just nini nogo phano nwng walaikha, ba kok bangkha nini ama babu bai. Nini bokhorok bahai wngya aphuru, kisa to maina alada wngnai. Ang to o bini bokhorok bisingo to habwi maya, bahai bini wngwi tongkha. Thik da kok, bahai wngwi tongkha, saida mano, ang to bono kaham no. Elisa nwng kaham. Acha, mane CCTV control khe sabni oro. Nongni o campus o da. Tai tamo swngnai sa. Sir, ma'am, je tabuk khna de, khna de, ang aswk kok swngnani ba sanani thangya. Ang kosongno, jotono no ang nakar sano. Ang kok sanai norok bai next time o buphuru je somoi report. Report bini mamani pore ja sanai kok ta sanai, bas. Jotono no hambai, ani kok aswk bas paikha. Oi to sajak, sajak, saka ang. Ani khulumjak singkhe ba pordan soklai naikha borok. Police investigation khai pore janala Janala ya, bairanda ayang tongo balcony. Balcony tongo do, balcony, balcony no khuluk nai. O bo je suicide khaimani ayang janala bo tongo. Obo khulukjak ya, bujikha? Pura sasong norok proof tongo. CCTV hamya hwnwi norok bahai khe believe khai mano? Tongmora je sanya to tong Bahai khe, bahai khe. Norok CCTV hamya phuru nok report khai da? Report khaio. Nokni sob jaga naimano, naimano, abo bo naimano. CCTV report norok naina kha naimano. Norok naimano. Already naina kha naimano. Naidi. Naidi. Hingke norokni loga aswk kai kwlai tidi ya, kisa usta kisa daga ma basi kokoi thang. Khna di, sini obon sai swkang bo gotha nangjak do. Already. Tangwi bar bar na kono. Tangwi. Khna di. Tangwi yung. Authority tamo khai tong. Khna di. Authority tangwi bar bar wng. Tangwi yung. Nwng bo tangwi bar bar wng saja man. Tini ni mui no khna o mui chana muchung glak, somoyo chana muchung nai, somoyo chana muchung nai. Thwimani kebo sai maya. Bo somoyo suicide khai, bo somoyo thwi. Ang wngwi bo mentally effect ni, jephru mentally weak. Bini nichoi tongnai, bini nichoi tongnai, bini nichoi tongnai. Ei, ekjon ekjon je kok sunai. Bini nichoi tongnai, bini ekjon ekjon nichoi tongnai. Bo Songkranti bo Khangrai ni nogo thangjak already. Nogo thang phai bo tangwi obo hayo. Bo tangwi obo hayo. Nichoi bini nogo problem wngkha na, bini bokhorogo problem wngkha na. Chwng to kaham no nugwi tongo. Din rat 24 ghonta chwng kaham no. Ang sachung, sachung ya aro tai bo. Belai no hambai, belai kha khamo. Chwng saimano tini Agulini je sport college school tongmani, omo belai nami dami kisa school. Kwbangma students rokni imang tongo je future o je sport digi thangwi bongni imangno mukthang khainani. Phiyaba miyani hai salo chwng khoroksa chini mwnai, Alisha hinwi mung, bo langma chokha. O hostel o bono abo tabuk baksa, hostel ni warden ni thangwi khna mankhe suicide khaio hinwi sao. Phiyaba chwng nukhungni borok bai kok samani pore chwng omono sai mankha je student kaham, mentally kunu torture khaijakya, mentally free, mentally pura. Hai phano bono borok suicide khaio hinwi uansugwi maya nukhungni bisingtwi. Chwng tini warden bai bo kok salaikha. Warden phasingtwi sama hwnkhe student, agi eko miya school thangliya pho, hwnkhe bo naithogwi naikha, room o maliya, hwnkhe last o borok, suicide manjak hinwi sao. Phiyaba oro belai kaisa, investigation dorkar. Tabuk chwng o jaga police ni authority o phaikha, police ni in-charge AD Nagar ni. Chwng borok bai bo kok salaikha. Police no chwng fully cooperate khlaikha, borok sao chwngno fully chwngno trust khlaidi, chwng omoni investigate khai tongo, postmortem report phaikha hwnkhe o report ni onusare borok investigate khainai. Tei chwng sakha jehetu o jaga CCTV tongo ba, CCTV jate police rokni custody o naharjagwi seize khaijagwi borok omono CCTV naiwi tamo wngkha kubui hamya chaitogwi nainani bagwi chwng police no kobok kha. Phiyaba omo hai ghotona o hostel o tini puilaya. 2023 o baisa wngkha, 19 o bo kaisa student torture khlaijakha, kwbangma ghotona o hostel o wngwi thangkha. So omo hai ghotona o hostel o simi tangwi wng, omo chini question. Omo hai ghotona hostel authority jodi warden jodi samung maya hwnkhe kwtal warden tubudi. Kwtal warden tubuwi student no guide khaina bagwi warden kwtal tubuwi bongno guide khlaidi. Omo hai ghotona tini puila hwnkhe chwng gosina khamu, kintu omo hai ghotona dui tin bar o hostel wngkha. Phiyaba hostel authority rok siring tongjak, borok, gaphiloti tongo bongni, chwng omono, appeal khlaikha police no je investigate jate kaham kwrwng khe nangthun, tei student ni je family borok justice manangthun hwnwi chwng omono nai. Tei kaisa nukjakha oro hostel bai kaisa quarter complex pura nanglaijak, compound kaisa. O teibo kunu kisa effect wngmani hostel abo nono uansukmung joto. Chwng tini phai belai, kisa chini bwkhao bo kaisa question kakha. Omo jehetu hostel complex ba, jagao tangwi kubuni quarter no, kubuni borok ni, mane kubuni department ni borok no o jaga tonijaknani. Hostel jehetu student ni bagwi swnamjak ba, sudu student tongthun bwla. Jagao to kubuni family bai phaiwi hostel ni student rokno eklogo tonani kunu dorkar kwrwi. Sorkar ni to o Tripura o kwbangma jaga tongo. Borok omono separate khlaiwi student ni student hostel wise khagwi rinani bongni thani ability tongo, sorkar rok omorok naina wngthun hwnwi chwng, omono chwng tabuk, authority bai kok sanai, chwng PSO bo thanai, omoni investigate bahai khe wngma chwng khe salai.